Bismillahirrahmanirrahim. At-thalaqu war-raj'at wal iddah. Iki bab nerangno awal-awale disyariatno thalaq terus rujuk. Bisana tisali-sadi edon syariat ditentokno. Kok den syariatno apa ahkam pira-pira ketentuan thalaq terus iddah. Wa nazalat antumurana apa surat thalaq surat thalaq. Rupane ya ayuhan nabi. Lida tolak nalikane megat sira kabeh anisa ing boro bojo fatol iku moko megat sira kabeh huna ing nisa oleh megat li iddatihinna krana demi iddain golek iddah paling cepet paling untung utawi iki wa ahsu lan ngitung sira kabeh wa ahsu lan ngitung sira kabeh ngitung alif data iddah mesti bare iddah kudu yakinan aja mok kira-kira wattaqu lan dia sira kabeh Allah Rabbakum yo pangeran sira kabeh la tukrijuhunna maknane wedi kok aja ngusir sira kabeh guna ing nisa min buyutina saking panggonan-panggonan nisa sabab nuzilah iku ana tak temne kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam tolak kaya mekat sapa Nabi zaujatahu ing garwane Nabi bane Hafsah binti Umar Nabi nate mekat Hafsah binti Umar radhiyallahu anhu ana dalam tumurun sapa Jibril alaihi salam fa amaruhu maka ngutus sapa Jibril ing Nabi biros atiha lan baleni Hafsah wa qala lan dawu sapa Jibril lan maring Nabi innaha sawamah qawam inna sa'atane hafsah sawamatun akeh pasane qawamatun tur akeh qiyamul lail qawamatun tur akeh qiyamul lail wa fiha fi sanati salisana zalat umrun apa surat ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim lima krono apa tu harimu ngaramno sira mak ing apa wae akhala kang halal sapa Allah wala kamaring kowe ngaramno barang sing halal mutab bagi golek sira margo tak asbati ing disenengi bojo sira Allah te Allah ghafurur rahim Wasfaro teman-teman nentokno sapa Allah wala kamaring sira kabeh tahil la ta imanikum ing carane ngudari sumpah sira kabeh syariatnya rekno sapa Allah atolak ing tolak kenapa harus ada tolak Allah menyariatkan tolak tasrifan krana ngiringakno anil azwaji sang boro-boro bojo. Itu bama terkadang itu bama layati itu terkadang orang nyaman apa alai isu penguripan. Kadang hidup itu tidak nyaman di adami tato bukil akhlaki krana ora anane keserasian akhlak wal adat lan adat. Wa ja'ala lan gawe lan tumandang maksudnya lan mengarep ala akad mubariman wis terputus. Mesti impirong wis ra karu-karuan. Kira pusra enak, ikatan tali wis rusak kabeh. Maka solusinya tolak liyakuna supaya ana alfarqu beda benan nikah antara nikah wasifalan perzinaan. Wa ja'ala lan gawe sapa wa ta'ala ku ing tolak digawe dijauji ana ing tangane semana. Di anna zawj iku rajul harbi iku wong lanang petarung perang wal mukallaf lan sing dibekti infak lan nglakoni infak. Walakin awsat tapi ini paling wasiat sapa Allah ing rajul biha lan mar'ah apa paling wasiat khairan ing lakoni aku wa ucapa lan majibna sapa Allah lah maring mar'ah minal huquq isang boro hak ma ing perkara yaqulu kang iso nanggung apa mahurmata ing kehormatane nisa qala ta'ala walahunna mislul ladzi alaihinna bil ma'ruf walahunna lan berhak kedue nisa mislul ladzi utawi sepadan perkara alaihinna kang berat ing atase jadi perempuan itu punya hak yang sesuai dengan kewajibannya bil ma'ruf kabeh ukurane kelan apik. Wali rijali lan berhak kedhe wong lanang alihi nang ngalahno ning nisa baru jatun entuk tak derajat. Sumaja alam kono digawe sapa wa taala disauci maring saut arus ata ing hak bali. Sause tolak roti zaud digawe hak bali di amadin krana wektu muayyanin kang tertentu. Wa fi adatin ing dalam wilangan muayyanin kang tertentu minat tasdiki sange mekat. Itla Allah qalbahu menawa krana menawa atine rajul yapko iku tetep qalbuhu mu'allaqon jailing bizaujati dan zaujai rasul. Jadi dikai hak rujuk iso wae nek megat betun karena masih eling. Mulane dikai hak rujuk isnaf surajul karena atine wong lanang kotak itu terkadang goro. Apa nafsu rajul alaihi ngatasi rajul itu. Wa taqulu lahu lan ucap nafsu rajul lahu maring Rasul dewe inna kafirun ala sira. Inna kasak temen sira to sira niku poso ala sira sing atase mencok pakana sira. Pakana ahaq kok ya malam takin.
Maka mengkono sapa rajul ahak kal wa berhadiah kelawan zaujah. Malam tabin selagi urung deminah. Urung bener-bener keliya sapa zaujah. Malam tabin selagi urung keliya sapa zaujah mengusangi sapa. Maksudnya belum idahnya selesai. Nah, idahnya selesai langsung deminah minggu bener-bener orang lain. Wa syariat lan den syariatno palidat itu. Jadi kalau di masa iddah itu benar-benar istri masih milik suami asal dalam proses tolak nopo roti. Lawa syariat lan den syariat nopo iddah tu iddah. Li Allah yastalito supaya ora dadi campur. Apa mani zaujisani manine zaujani bi manil awali kan manine zauj awal. Jadi kudono kepastian rahim itu benar-benar bersih saat dinikahi orang lain biar nasabnya tidak ikhtilaf. Ikhwan krono jogo lin nasabi maring nasab. Wajah alalan gawe sapa Allah aksep tatliki ing dhuwur-dhuwure mencerai digawe salatan ing telu. Lil qurri kadung sing merdeka wasnata ini lan loro lil abdi kedue kawula. Fa in akmalaha mongko lamun nyempurnakno sapa al qurru ha ing tatlik salatan. Ketika seseorang mengambil jumlah tolak terbanyak, cara fikih tolak gaib, fala tahilu mongko ora halal sapa mar'ah lahu lil mutallik mimba sause peristiwa tolak salas. Fala tahilu mongko ora halal sapa mar'ah utawa zaujah lahu lil mutallik mimba saking sause tolak telu hatta tanwisasi ya nikah sapa mar'ah zaujan ing wong lanang wirohu kang saliyane zauj awal wirohu kang saliyane zauj awal. Wali tolak lan tetep ditolak akamu te pira-pira ketentuan ukhra kang liya maskuratun kang disebut di surah ing dalam surah al-makhsusah kang khusus bismihi lan aran tolak. Jadi hukum tolak itu ada hukum khusus yang memang dari awal sama Allah dikasih surat, ini surat tolak. Al-makhsusah bismihi lan jeneng surat tolak. Wafil Baqarah tilan itu tetap ing dalam surat Baqarah ing dalam lan maneh ahkam di pira-pira ketentuan minggu sanjeng ilang tolak. Walidali kalan korona hari ini ka surat akeh fihi fitolak apa al-furu pira-pira cabang al-fidiyah tukang bangsa putih. Qasru sholat itu safar wa sholatul khawfi. Ini bab nerangno peristiwa qasru sholat ing dalam lunga wa sholatul khawfi lan sholat khawfi. Syuri'ah dan syariatno apa qasru sholat lan sholatul khawfi. Ma'an khalid bareng atau serentak bisanat birobi ing dalam tahun keempat. Siwos wati dhati riko ing dalam perang dhati riko. Jika Allah Ta'ala falai sa'alikum junahun anta keturun. Ketika kamu mengalami satu peristiwa perang atau musafir, falai samongkorana iku alikum mengatasi sira kabeh junahun apa salah. Ketika kamu bepergian maka kamu tidak salah antak suruh apa yang motor sira kabeh nasolati sangi salat. Ini lamun kuatir sira kabeh ayat dina ing to nyiksa kuwi sira kabeh sapa ladina kafir lan kafir. Innal kafirina kanu lakum wa adwan kuntum mubinan kan. Wa idza kunta lana likana no sira fihim fil kufar fa akum tamong lakoni sira lagu maring kufar zaman iku as-sholata ing salat. Ketika kamu di antara orang kafir kemudian kamu harus salat. Carane ngene, fal takun mongko ngatur sapa to ifatun sekelompok minggum saking para wong mukmin. Ma'aka sertane sira. Wal yahudu lan kudu ngalap sapa al mukminun aslihatahum ing pedang-pedange al muslimin. Kamu salat tapi kemudian tetap siaga bawa pedang. Fa idza sajid. Mongko nalikane sujud sapa wong mukmin to ifah ula. Kaya mongko si ana to ifah liya min waraikum saking buri sira kabeh. Wal takilan teko sapa to ifatun wal yakilan kudu teko wal takilan kudu teko niki perintah sapa to ifatun kelompok ukra kang liya lam yusallu kang urung salat sapa to ifah ukra saiki serung salat kal yusallu mongko salat sapa to ifah maka sertane sih ditamane nak wong Islam misale 2000 pertama salat ajak sing 1000 jogo ngono sing 1000 wis sak rakaat kon mufaroqah napa mufaroqah kemudian nerusno salat dhewe nabi ngimami sak rakaat be sing thaifatun napa ukra. Nah, karena nabi salatnya kan lebih cepat selesai berarti nabi ngenteni atau nabi salam yo mufaroqah terus hasil pentingnya jamaah jadi sing thaifah pertama berarti mufaroqah kemudian meneruskan satu rakaat berarti imamnya diselir yang satu yang tadi belum sholat langsung sholat
sing Taifah yang sholatnya selesai njogo jenenge wal ta'ti Taifatul ukhra lam yusallu wal yusallu wal yaqudu lan becik ngalapo sapa Taifah hidrohum ing rasa kekhawatiran terus saiki kehati-hatiane wong akeh. Dan nanti setelah sholat langsung ngambil siaga hidrohum bahasa Arab nak darani siaga wal yaqudu hidrohum wal yaqudu lan ngalapo sira kabeh sapa wong akeh hidrohum ing rasa kekhawatirane wong akeh manane siaga satu wa aslihatu lan nggawa pedange wong akeh itu siaga satu dan bersenjata. Ada utawi iki kuma perkara apa itu kan iso den simpulno minit mil akhir saking tarik mil akhir bisa dimaksud. Pada zaman ana tengah satu adula bi anna qasra salati safar. Lan sak temene ngosor salat safar kana ana apa qasar bi robil akhir minas sanati saniyah. Waqala suweri badal hijrah bi amin anak. Wa amaman ana pun te wong jaba kang berpendapat sopeman ila ana qasra salati maring sak temene ngosor surat wa al asli kaya kul inna fi di sana tidak ditambah nopo di sholat al-fadr ing dalam sholat umum. Pasarat mengkote di sholat al-fadr wa arba'an papat. Ada sholat al-fadr saliyane sholat subuh. Itu lil qiraati qira'ana suweni qira'ah yang dalam sholat fadr. Jadi mestinya sholat subuh 2 rakaat itu karena tergantikan qira'ahnya yang panjang. Jadi sebetulnya jadi dhisik sholat subuh 2 rakaat karena Nabi itu baca suratnya panjang maka rakaatnya cukup 2. Wal maghrib lan kena apa maghrib kok pendek di kau lihat krono sak temen maghrib witron iku minangka dadi salat witir di nahar kese nutup rino. Wa ukirat an tetep napa salat safari salat safar alama ngatas perkara kana kang napa salat ada ing atas iki. Wa alaihi fasalat wa alaihi wa ala hadzal qauli wa alaihi wa ala hadzal qauli fasalatu mengkode salat iku memang selasane perkara purido kang den perdono komat bicara fale sithik-sithik. Ar-rajmu minaz zina fi sanati rabi'ah dan waqa'atu mi qadiyatul yahudi. Apa peristiwa nang Yahudi wal Yahudi alladaini zanaya. Wong Yahudi be Yahudiyah zina zaman Nabi dan di wilayahnya Nabi, di otoritasnya Nabi. Para jamaah pengrajam rumah ing Yahudian sapa Nabi badama atla'ahuma. Sause yen to meruhna sapa Nabi rumah ing Yahudian ala ayat rasul ing atas ayat rajam di Taurat ing dalam Taurat. Lawaki satu te kisah kisah lawarat mutai rajam beliau musmani mari wong muson iku musmaun alaihi musma'alih mesti musma'alih benal asyan al-iqta' fil aradi wa ghiriha tibab nerano iqta' itu pemberian Nabi pada orang tertentu dari harta ghanimah. Al-iqta' tibab nerano pemberian fil aradi wa ghiriha di sana tirobiat yaitu aqta' maringno sapa Nabi ardon ing bumi min amwali Bani Nadir di iqta'na li Zubair bin Awam al-Asadi. Wakana lan ana sapa nabi ku aktoa iku ngekeki sapa nabi muhajirin jural Madinah ing omah-omah Madinah li awalil hijrati maring kawitane hijrah. Lakinahu lapine te ekto untiba iniku ekto bagi-bagi ngapling mok kena dinggo la tamlikun ora kok ekto sing berarti milik. Jadi nabi riyen di modern dadi ana tanah-tanah sing sangka hasil ghanimah iku sebelum kaya mereka dikei kaplingan hanya hak guna napa hak guna, tapi di akhir-akhir Islam karena Nabi sudah kaya ektok itu ektok tamlik, jadi pernah ada ektok intifa pada akhir ektok tamlik istilah ektok isiber ada berbeda nih ektok isiber maknanya fa'in nafsi isiber ektok tamlik sholat khusufil qamar bisa nanti robiah itu khosafa al-qamar gerhono al-qamar 6 bulan fasolahan Nabi rokata ini khatan jala sehingga jadi injilah apa komat atau yang bisa nanti robi dan surya dan sarana buat ayam tayamum gagalan hal jadi pengganti ane bukti sanging adus maksudnya junub wal wudu ilam itu aktifan korona gawiringan warahmatan wala ta'ala fanam tajiduma anfata yang memusuhi santai bahkan sahubu minum aiki kumina wadhalika suruh utayamum wadhalika tasri utayamum itu bihosratin muraisi dan peristiwa perang muraisi bihosrati Aisyah ing dalam cerita kalunge Sayyidah Aisyah lagi kang doa kang ilang apa doa Aisyah masyhur wa qamulan jumeneng podo sapa sahabat ya fasuna podo goleki sapa sahabat ndo bahas anhu an Aisyah ala ghirimain ing atase tanpa banyu maksudnya karena kang ilang golek kalunge Aisyah sing ilang termasuk satu area sing di situ enggak ada napa air wali salan ora ana iku ma'hum sertane para sahabat apa maun banyu kama bisa Abdul Qadir Surya bisanati robiati edon surya dan syariat nopo khadul koda bisanati robiati edon fikdon korona joko
il a'radi maring biro-biro harga diri. Terus hadul qadha ku anggap ae pangeran melindungi nopo harga diri biar orang enggak seenaknya nuduh orang lain zina, maling apa saja. Yang penting filosofinya hadul qadha adalah hifdzan lil a'rad. Karena apa wong ndak boleh serampangan nuduh orang lain. Untuk hifdzan karena jaga lil a'radi maring biro-biro harga diri wong. Bisa berpikir suatu iklan sebab berita tuduhan terus lagi hok ala tikang uktu lihat kan tenjogo dia yang dalam kisah sebuah Aisyah radhiyallahu anha wa barro ahal haqqu lan bebasno atau menyatakan bebasnya Aisyah sebuah al-haqqu sebuah Allah subhanahu wa ta'ala di kitab yang dalam kitab Allah di khobarin yang dalam hadis mutawalin kang panjang kang kisah itu Allah Ta'ala waladina armunal musonati semalam yaitu fi arba'ati suwasa fasifu samaina jalsa. Orang yang menuduh perempuan terhormat dengan zina, kemudian orang penuduh itu tidak punya saksi, maka orang itu harus dijilid 80 jalsa. Tidak dijilid saja wala takbaru lan aja nampa sira kabeh lagu maring qadifin syahadatan ing kesaksiane abadan ing dalam selawase wa ulai kumul. Jadi selain dijilid, orang yang pernah qadzaf itu kesaksiannya tidak diterima. Karena mereka adalah orang-orang fasik. Illal ladzina tabu fa dzalika aslahu fa innallaha ghafurur rahim. Wa qad kudanan teman-teman bin Hasan Hasan bin Sabit wa Mistaq bin Sa'd wa Hamnah bin Kitab. Memang yaitu pira-pira wong kodu kang durung sapa man. Pasti mendalami sapa man, terlibat dari sapa man fil iki ing dalam hati iki. Nah, waturi kalan dan tinggal apa haddu Abdullah bin Ubay bin Salul apa ngehat Abdullah bin Ubay bin Salul sat dan krono nutupi dari ati maring bobro-bobrone perkara. Kalau gak makna ping sarang ini dari aku bobro-bobrone perkara. Jadi kaya klambi sadun suwek sithik. Itu nak sekali mbok tarik suweke malah kemana? Kemana satu suwek sakmono wae, sekire sakmono wae. Kali li asobiyati krono asobiyai Abdullah bin Ubay wanifakihi lan kemunafikin Abdullah. Ini pelajaran yang luar biasa. Hasan bin Sabit itu wong soleh. Eling-eling Hasan bin Sabit itu wong soleh. Toh ya yang nopo soleh, Hamnah ya yang solehah luar biasa. Iku ketika salah ucap tentang Aisyah itu malah dikhat mbek Nabi. Ya ketika salah ucap ning Aisyah itu dikhat mbek Nabi. Kalau orang-orang ini orang-orang soleh yang salah nuduh dunia ini, salah nuduh ini, mbak Nabi malah diktat. Yang orang yang jelas salahnya lebih besar, bukan sekedar nuduh, tapi membuat hoax secara masif. Terus yang membuat hoax secara masif, malah orang diktat. Mergo nok wani. Itu pelajaran mulane kedudukan anut LSM ora iso ngaji. Anane kesetaraan manusia. Itu keliru, itu banut riwayat. Misalnya ono santri salah rajamaah itu kiai ini nakzir. Kalau ono santri kok salah saya naik dewi pondok nakzir. Tapi nak ono masyarakat yang sifatnya munafik, utawa wong-wong seneng kiai tapi senengnya pas-pasan kok salah, mbok takzir misalnya, mbok kayak hukuman malah bobro-bobro dok endi. Intinya hukuman itu hanya diberikan orang soleh sing taat be Allah dan Rasul. Nah wong ra taat atau ora usah, malah dok endi. Waktu kali misalnya cara kula kok ditekbir menguasai masjid misalnya. Mungkin kula majibno wong sing Jumatan ini misalnya urun, sing soleh urun. Ya kok wong soleh itu ben sempurna soleh misalnya gitu. Misalnya aku kok menguasai Ka'bah. Cara aku kok menguasai Ka'bah misalnya mesti perasaanku itu nak tawaf ya menisan urun ben soleh sempurna. Yaitu tawaf ubudiyah sampai urun bayar sosial no? Bayar sosial. Tapi misalnya sing melanggar wong soleh tak takzir. Nek sing melanggar wong-wong ra saleh ora usah ditakzir, mergo satan lis darah mergo mesti cangkeme elek tok ndi-ndi bahwa agama ini materialistik, agama ini pungli, agama ini tarikan. Tapi nek misalnya wong saleh kok ora urun harus kita ingatkan. Meskipun urun niku ya sak mampu. Mergo guling-gilingan ibadah vertikal ben apa horizontal. Ane kula niku terus timbeni istri kula kana haji kula sama nek kata kok enak tawaf iku bayar, bukan tawaf yo bayar. Karena fakir miskin tak penting guling-gilingan ngene besok ben yang ngono. Kok yen wajib pikir tawaf ku bayar. Wis kana sing tukang sapu jebok ana sapa. Jebok ana ning narukan ning omah kok ana fakir miskin tanggamu, jebok ana fakir miskin ning
Itu terserah. Niati urun tawaf, apa? Urun to. Ke Allah ora tau bakas tawaf kecuali dibarengi ayat sosial. Jadi Tumal yaku tafas agum wal yusu Nuzurahum wal jastawafu bil baitil atiq. Terusannya ayat wa atimul qani'ah wal mu'tar wa atimul ba'isal taqwir. Lalu kalau rodok kecewa ambil fatwa-fatwa fikih berlebihan rodok kecewa. Jadi Allah ini juga ada anggar ibadah makhluk itu nak iso selingi mbek sosial. Mergo Ka'bah resi yo ana sing nyapu. Paham nggih, Ka'bah resi ana sing nyapu. Ana lampu yo mergo ana urunan. Paham yo ana lampu ana urunan. Ana tersediane Zam-zam yo mergo ana urunan. Lah kowe enak-enakan tawaf donga nangis bareng rusuh komplain. Ngono kaya utek elek. Nek wong saleh ngono ora pantes. Paham, kaya utek elek. Maksudnya ku tak baleni nek tawaf yo nganti lancar ya ana sing nyapu, paham nggih? Ana banyu lancar ya ana sing nyediakno, ana listrik lancar ya ana sing nyediakno. Lah kowe mau enak-enak ndongone multazam nangis. Ngono ku apa-apaan. Ane pangeran gawe ajaran wong saleh-saleh ya kowe tawaf lan yo sami. Iso yo watimul baisal fakir sing keimangan fakir miskin sak mampumu lah bariku sumal ya kudu tafahum wal yufun nurahum lagi wal yatawafu. Ane kula niku pas tawaf nganggo sabur sing ana piye. Yo ngamal iku ora kudu akeh kan, sementing wiling-wilingan nek ibadah iku ora ubudiyah, ana ibadah sosial. Misale iki contoh. Nah, tapi misale kok ana wong atine munafik, ya ora tak kongkon ngono. Mergo mesti kecangkemane jebule agama Islam, agama tarikan, agama pungli. Malah cangkeme tok ndi? Iku nunjukno hebate Islam. Jadi sahabat soleh salah mbek Nabi ditakzir. Tapi sing karuan munafik bahkan yang memperbesar peristiwa Uhud, paham masih iku ora ditakzir. Mergo iki wis munafik, tambah ditakzir, tambah bobrok. Kaya kowe negur wong sing senenge Islam pas-pasan, malah tok ndi napa? Jadi ini pelajaran bagi kita anak-anak sir. Mana pulau niku cara podo-podo kereng seneng santri sing sregep karena loyalnya pada pondok lebih tinggi. Bang santri awalnya 100, loyalnya itu pas-pasan. Misalnya wong biasa jamaah buat takzir, dia sudah dapat itu gak jamaah. Pulau cara kok oleh gaya pelaturan ora seneng kalau nakzir sing ora tahu jamaah karena loyalnya ke jamaah sudah pas-pasan. Atau nakzir sing sering jamaah karena punya loyalitas yang tinggi. Wong tanpa ditakzirlah dia sudah tersiksa kalau enggak jamaah. Jadi takzir itu hanya mengingatkan ulang pada nuraninya dia. Seorang lagi misalnya santri sergap jamaah, orang jamaah dino, cara pulau loh oleh dia pelaturan itu sing tak takzir. Takzir ini hanya mempertegas ketersiksaan dia kalau enggak jamaah, karena orang sering jamaah itu sudah tersiksa kalau enggak jamaah. Jadi dia ditakzir enteng saja karena sudah loyal, apa? Loyal. Tapi kalau sudah enggak sering jamaah, bahkan sesuai gak rohati lain apa? Jamaah. Kayak gini tuh kalau ditakzir repot. Jadi agama itu ada unik ya. Ada unik ya. Jadi agama itu karena apa kiai alim itu nak ada salah sidik santri dekatnya diloroi. Nah santri adora diloroi karena tadi saddan didari. Jadi agama itu ada unik. Jadi sahabat itu salah hasan mau salah keterucut. Salah keterucut dua kias ala wong Arab. Orang niat salah. Cara pantes-pantesan salah ya nyuwun sewu mergo kadung Nabi takok. Kan akhirnya kudu dijawab, no. Nabi takoke kan ngene. Aisyah walhasil terlantar, cara dhewe terlantar terus walhasil ketinggalan konvoy. Ini ditakdir. Wis ditakdir orang jarane ini karena enggak terencana, Pak. Enggak terencana. Digojakno Sufyan bin Athalah. Ini takdir, tidak terencana. Dari itu Nabi itu sebagai pasukan terbelakang dan memang tugas Nabi pasukan terbelakang nggo tatabu itu kalau saiki nggo sterilisasi memastikan apa semuanya enggak ada yang ketinggalan. Ya, terus aku ngerti sawat nas sawat dasaksen kok ono ireng-ireng opo sak panani ternyata Aisyah. Jadi sampeyan aku gak delok blas. Hasil terus ditumbak nonton besok ya. Terus ono gosip. Nah itu selingkuh kan singkat cerita kan. Iya. Ketika ada gosip yang dibesar-besarkan oleh Abdul bin Ubay, waladhi tawallahu kibro minhum lahu azab. Ini kan Abdul bin Ubay. Memang dia memperbesar peristiwa itu. Nah Hasan itu akhirnya mau kita kok Nabi cara kue piye? Tenan ta ora Aisyah ngono, kira-kira tenan. Hasan itu belum takok Nabi aja.
normal yang Arab Nabi pokoknya ono roti ono wedhus dipangan wedhus. Wae dene mau jawab. Iku wae mbek pangeran disalahno ya dihat. Padahal mereka itu mau jawab kaidah umum. Kaidah umum ditakoki ngono. Ono wong wayu lu mbek camuk. Kira-kira cekal-cekal ta ora? Wah, jenenge kucing roh greh. Kira-kira ya orang Jawa. Kira-kira seperti itu saja, paham? Itu kan normal saja. Normal artinya umpama nuduh berdasar kias. Meskipun itu salah ya, tentu itu salah. Tapi karena mereka orang soleh, ini itu salah nol pengiran. Tidak pengiran koordinasi. Tapi Abdul bin Ubay yang nyebar jelas-jelas oleh muni zina orang kias menang apa? Zina oleh nuduh Aisyah itu. Seorang lagi ya, jadi sing Hasan bin Thabit itu mau gawe hukum padanan. Iku wae kita sih. Sing karuan nuduh zina, mergo wong munafik malah mbek pengiran gak bisa. Itu nunjukno nek Allah luwih seneng menghemat wong saleh. Jadi samane wong nakal dianggap wong liya, ora usah kaya aturan dianggap wong liya. Kok malah kendi. Nah nek sebenarnya ngono ya nek misale ana santri seneng pangeran tenanan, kuwi duwe umat sing seneng pangeran tenanan kok ape to wae. Iku wajib nurut, napa? Wajib nurut. Piye ku sak paket, napa? Sak paket. Kuwi nek wae iku wa atimul saisal fakir. Iku ana ngeke imanan wong sing waras. Dari ku kabeh ana sosiale lagi sumal ya kudu al-fasalin wal yufurum wal yatawafu kok punane kuno zaman Sayyid Abdul Muthalib pun ape bangun Ka'bah ya makan-makan nyari makan fakir miskin. Mane wa awwalu man ahdal bidna ila habil haramiyah. Jadi tradisi Nabi Nabi ape tawaf ya orang Jawa mayuran karena mereka orang kaya disembelih ya unta. Itu kan urusan kemampuan paham ya. Yang penting kene iku ana urune napa ana urun. Ana kula niku napa santri-santri kula Jogja sing suka-suka badhe kaji tak penurun. Ora kudu urun nang Mekah. Kali biasane sudah kan yayasan kok 50.000 dadi satu. Biasane sampai sekilo atus khusus penghormatan karena mau tawaf khusus penghormatan karena mau tawaf. Tapi misalnya sing kaji wis wong medhit terus senenge Islam pas-pasan wis ora usah kaya ijazah sing ngono-ngono iku. Mergo nanti ngira Islam itu pungli apa? Pungli. Kaji ndak akeh kok nurun meneh. Ya kayak ini Abdul bin Ubay yang karuan salah malah ra ditakzir mbek pengira. Mergo malah ruwet apa? Malah. Lane apa buat turika hatu Abdullah bin Ubay bin Salul sabdan dari. Lane iki sarang nak manani dari aku mari mobro-mobro. Sekarang itu sesuatu yang kecil mbok itu malah tinggi. Kamane sarang wis suwek sithik mbok enggo, mbok sujud malah prak tambah suwek. Jadi artinya kalau ada dariah ojo terus no, karena ini potensinya kemana-mana, potensinya kemana-mana. Iskamane kok saiki lah. Misalnya saiki ono isu people power, ono isu terus gue melok komentar malah kemana-mana. Ya itu kan, ya apa saja lah. Misalnya isu apa saja. Anilah tasalu an-nasa in tudalakin. Jadi tanggalnya sesuatu yang kalau dibuka malah kemana-mana. Misalnya kalau buatan senang jawab pertanyaan, gimana pandangan siswa tentang fenomena hafid dapat beasiswa? Ini buat jawab ya kemana-mana. Buat setuju nih Quran untuk terima boleh beasiswa. Orang buat setuju, mosok pangeran ngekei kehormatan rumah-rumahnya hafid untuk beasiswa. Kamu menentang kan darani anti keramat Quran. Dukung Quran jadi arojus. Ya sing luwak repot. Sing takok wong-wong cangkem elek, utek elek. Nah sing takok wong saleh ora masalah, wis jawab wae tetep dekne bisa mendudukkan jawaban. Nah sing takok wong saleh. Dari sing takok wong saleh itu anak kula niku apal Quran itu untuk beasiswa nang kepolisian cara jenengan pundi. Nah dekne wong saleh tak jawab diterusno yo niate dadi polisi saleh. Paham ya? Nak tak jawab ojo Quran itu gua akhirat. Dekne yo nampa, mergo ora kepen mengkonversi Quran dengan arabut wong saleh, napa? Ana ora saleh jawab piye yo keliru. Wong wis kadung teke ora saleh. Nah ini pelajaran betul bagi saya. Makanya saya senang dengan takbir ini. Waqat Qutbah Hasan bin Sabit wa Mistah. Dan Mistah itu adalah kanjeng Nabi. Mistah itu adalah kanjeng Nabi. Wa Hamnah niku ipene kanjeng Nabi. Ora dadi Hamnah itu ipene Nabi. Kita tahu kan Nabi di antara garane Zainab binti Jahsh. Itu ditulur bin Hamnah binti Jahsh. Jadi IP Nabi nama? IP. Iku jihad. Ya mau.
Ana santri sregep jamaah, terus dadi kiai sing sregep nak ra jamaah rong dina mbok takzir. Dia pasti menerima karena tanpa mbok takzir pun dia sudah tersiksa karena biasa jamaah sudah tersiksa. Jadi kamu nakzir itu hanya mempertegas ketersiksaan dia. Artinya ya klop wae napa? Klop wae gitu. Jadi itu unik dalam hukum Islam itu. Lalu kalau dia biasa ngoten misalnya kalau tawaf atau ke Mekah ke Masjid Haram kok lali rasanya tersiksa teman. Waduh, mau rasanya jadi tak konsul ketika mau ke sana lagi misalnya biasanya ngamal sekian real tak tambahin karena saya tersiksa kok tadi saya tidak tahu. Mereka ya kayak nang Wali Songo kan musim rezeki mulai wong Sudan wong Afrika sing larat-larat jaluk-jaluk. Makane konek itu wong sing jaluk-jaluk, muktar itu sing butuh tapi orang etono jaluk. Wong hasil itu atau wali aneh itu ada ulama sih. Tapi intinya itu ayat sosial dikarena ayat sosial. Nabi saya ayat sosial dikarena ayat ini. Dan uniknya pengenan ngongkon sosial sewa atimul dari salfa. Kena wes ngekei ketam lagi semal yak tuh. Rakan alum balik tawafu. Yang paling ekstrim terusannya ayat. Kena apa harus ada sosial. Ya sedu mana sialah. Dan wong kabeh ku roh manfaate wong kaji. Jadi zamane tangga-tangga Mekah ben roh nek wong kaji iku ora pah tok bengak-bengok labeka wa malabe. Memang ada fungsi sosial apa ada? Fungsi sosial. Iku hebatnya pangeran. Mulane kula suwun nyemben anjuran haji. Usaha nono ngamal. Ane ono ikhlas. Kula yo ora sugih, lha pas niku nggih korban kula Mekah nggih korban. Senajan mampu kula wedhus ya korban. Mergo mau ya bodoh lah misalnya royok ya orang Wali Songo gue mangkel lambe pengemis itu ya terus gak sudah nah contoh pengemis itu mangkel gue iling-ilingan ziarah yo ganggu masyarakat setempat jadi misalnya gue jadi tanggane Sunan Kudus atau tanggane Wali Songo Kalijogo wong ziarah rombongan bengak-bengak gue mikrofon bagi rombongan sudah makan, ayo silahkan kembali ke bis meruam ini. Misalnya kau lagi musyawarah berjumu bakas utang muangkal keramenan, ya. Kalau lagi turu awan yo, muangkal. Jebule sing ziarah medhit kabeh. Pusing gak? Pusing. Pusing boyo bayangno wong dadi korban, bayangno wong dadi korban. Tapi lo jorong wali ora bagi tonggo ora penting kowe ngrameni dene status sing jorong mereka ya kowe ngrameni. Lan kula ngaji jarang nganggo speaker nek gak darurat sadar karena apa ya? Mungkin bagi sing ngaji seneng. Karena ya ngaji. Tapi bagi orang lain misalnya kowe pengajian nganti darurat, wah sial nanti jam 1. Iya kowe sing pidato seneng ae nglakon. Bagi sing ngrungokno nganti jam 1. Wah barbar yo opo ae kan. Nah kowe seneng ae lakon diberatekno bareng untuk sangat gak masalah jam 1:30 gale dalang barang itu orang itu mikir jadi kalau tak ditanya Allah itu suka menghukum wong soleh itu ora krana niat ngukum tapi ketersiksaan wong soleh itu diterusno oleh pengiran dan tetap soleh lane Nabi salah titik ditegur Nabi tahu sholat separuh bengi wis sholat separuh bengi apa istirahat titik selingno pengiran Umilaila illa qalilan niswahu awin husmin. Jadi kan qiyamul kudu sing akeh. Akeh yo minimal separuh. Separuh nek iso auzit alaihi. Nek iso tambah. Jadi separuh wis kakean di auzit alaihi wa rattilil Qur'an tartila. Jadi umilaila illa qalilan. Jadi ngadeg koning qiyamul lail kecuali siji. Berarti turu mek kamel lah dadi akeh qiyamul lail. Iku wae pangeran Nabi tahu salah itu dieling kabeh. Mergo audit alaihi wa rattil Qur'an tartila. Kenapa kok ngono? Mergo Nabi nak dia mulai lemu maksimal. Itu sisi basare Nabi ilang kabeh. Mergo dindakno nggo sujud, nggo wusul ning Allah. Nak sisi basare ilang kabeh lagi layak untuk wahyu. Mergo wahyu iku samawi, basariah iku ardi. Nah, ardi itu ora iso nampa samawi. Lan cara wong digejoh dintekno, sisi ardine dintek. Pas sisi ardine dintekno lagi inna sanulqi 'alaika qaulan tsaqilan. Sobe ada kei wahyu sing berat.
Mane kowe nak deres sak jane normal iku ya pas lesu, pas ra eling dunya, ra eling wedokan, ra eling duit terus deres normal iku bahkan. Tapi kira nabi ae ra tak tarat ngono. Kira nabi ya ora wasuk-wasuk. Pokoke wong urip ngono wae paham ya sajane normale ngono napa? Normal aturane. Ana kula nak ngaji te usul ya sering sedekah, sering tawasul ke pangeran. Kok ngiling-ngilingan ardia itu kurangi kurang-kurangnya mergo untuk sama wis cinta tanuhi alika kaulan kan itu sirine kenapa nabi corong Jawa digejo dintek-entekno oleh sisi Basaria sisi Basaria ben kosong kemudian hanya ada sisi Samawiyah dapat penuh Samawiyah ini baru diisi inna tanuhi alika kaulan nalika nabi wali tirakat, misalnya ini gua kira gak mangan ke apa wali-wali bisa tirakat semedek yo nak deres para mangan malah ngeluh nah itu sana ya, mangan teh waras, awak enak lagi jadi boderese ku enak mergo derese mergo bar mangan yo ora ro pokoke ngono pokoke ngono jadi ora kena diterangno pokoke ngono bukine ngene nek bar sarapan bar ngopi terus jagungan ya jadi ana beda nih antarane deres enak jagoan ya enak kabeh enak bar mangan kan ngono. Nggih. Iku makom tapi ora apa-apa wong ora nabi mesti mesti wong ora nabi wae. Jadi kira-kira ora lah. Itu. Ini normale seperti itu. Iku cara kowe kekasih pangeran ditegur. Berhubung wong biasa isra ditegur ora masalah cara pangeran ora masalah. Yen cara kekasih iku masalah. Jadi pengalaman bagi kita, nanti sebenarnya jadi kiai itu kadang pulau ni bolak-balik, bangun nak kalian pulau. Misalnya paribasane kitab aneh rarawai keliru. Mereka yang mau ada orang-orang yang disiapkan untuk kelas A. Ono wong besar ngaji gue sih, bahkan orang ngaji rasa salah. Mereka loyalitas ini agama pas-pasan, tambah buka isyarat, tambah malah masalah. Kemana? Nabi gue salim alaman. Kau iso ngarang kitab, bangun ya kecewa. Mereka dipersiapkan yang kelas A. Misalnya seperti itu. Bodoh, mustahil ada elemen Nabi. Hasan itu termasuk sahabat papan atas. Hasan bin Sabit itu tidak awam sahabat, bahkan satu-satunya sahabat yang tahu didongakno Nabi punya kemampuan roh kudus. Allahumma ayyidhu biruhil kudus. Mereka Hasan bin Sabit itu penyair terbaik yang hajal musyrikin, yang bisa ngeritik orang musyrik lewat syair. Itu salah titik, salah ewe mergo diprovokasi karena tadi dia ditanya, makanya harus komentar ya? Dan itu dia pun nggak nuduh Aisyah, hanya bikin analogi, you know? Bikin analogi. Jadi kamane misalnya kaya salam ditakoi, Badrun ini baru kabupaten, mau boy, oh darah duit, dia kan hanya bikin kias umum nak wong hubungan pejabat darah duit, ya sama seperti tadi. Mau nak cawayu digenjakno camno, ndak apa-apa. Kira-kira dimek-mek ta ora, jenenge kucing rogreh kan sebetulnya enggak bikin kaidah umum saja. Kaidah umum. Masyhur itu kan jawabnya orang-orang itu kan mau Nabi jenenge ana adonan roti, ana wedhus ya mesti didilat kan bikin-bikin umum sebetulnya enggak sampai. Makanya jangan kira kalau yang sahabat nuduh itu kayak tuduhannya Abdul bin Ubay itu enggak, paham ya? Karena mereka orang-orang akramun nas, orang-orang yang punya harga diri dan mereka orang-orang terhormat. Enggak ada nuduh kayak siapa? Abdul bin enggak. Tapi bagi orang-orang pilihan ini itu salah, napa? Ini itu wis. Paham gitu, terus ini pelajaran saja. Lalu itu dihukum karena tadi Allah tidak ingin orang-orang pilihannya ini salah ucap, salah bikin analogi, terus ditakdir sampai Allah dihukum. Menisan ben suci steril. Abdul bin Ubay mus bejat ae mek pangeran malah ra cukup ben ngono. Karena itu pelajaran apa baturi ka fatu Abdullah bin Ubay satendik dari asobiati karena asobia Abdul bin Ubay wani haji maksudnya nak dihukum malah dok ndi apa kaya wong seneng haji pas-pasan malah mbok kandhani ya yo senenge haji pas-pasan mergo ndekne isin misale ndekne isin terkenal juga ora kaji angger wong takok kapan kaji keceluk sugih akhire kaji tapi ambek ra ikhlas oh barang kaji berak kelas ya ini cek kecangkeman kok itu lho nek tuwa sedekah sik tambah mangkel kan wis medhit malah kok nek berangkat syukuran sik sedekah ning pakai tambah mangkel nang sini-sini ra usah kandhani
Juga nak Mekah berkulon, pokoknya terang. Cara takok piye kaji piye pokoke kono kok muter ning Ka'bah sing itu Mekah berkulon kono terang nomor wae ra usah. Bariku kayak ngantemi setan ngantemi awakmu ya kena. Pokoke padha setane wae pokoke terangno sing gampang-gampang yo. Sing gampang-gampang. Ya balang jumroh piye lah ya balang jumroh ngantemi setan. Ketok setane ra kena awakmu mbak antemi yo kena. Ora pati ikhlas wae kok. Itu penting pelajaran bagi kita. Makanya kalau setuju nggak model wali-wali yang mau terus. Jadi ono murid kesayangan wis sholat, wis jamaah, wis wiridan, juga tirakat tidak salah. Karena memang dipersiapkan untuk kelas berhasan bin Sabit. Mistoh itu tandalnya Aisyah. Kan Nabi punya beberapa tandalem. Yang itu Ubari Rasulullah, anak calanang Mistoh, Anas bin Malik, terus Qatada ada beberapa. Jadi Nabi ya tidak kayak dibayangkan wong-wong Islam tasawuf dan nabilah yang jauh ya. Meskipun beliau orang yang sangat khusus tentu ya dia dalam putri punya Bariro. Beberapa garwane Nabi ya dia dalam kayak Anas. Jadi ya kadang-kadang Aisyah yang nyuruh Anas. Padahal pasti Anas itu sebenarnya hajal khidmat dan dekati balik. Jadi ya normal karena ada sesuatu yang meskipun papa harus dilakukan lelah. Misalnya kayak punya Indonesia kan gitu, misalnya ingin sesuatu yang di atas isak kan nggak mungkin nyuruh mbak, mesti nyuruhnya kangkang misalnya karena sudah waktu malam paham ya. Dan ada sesuatu yang khasnya ada putri, misalnya ada alat-alat perempuan khas putri kayak softek apa kan mesti nyuruhnya mbak. Jadi Nabi pun ya begitu ya di dalam kangkang, di dalam di antaranya itu mistoh tadi apa? Mistoh tadi. Mistoh itu penjaga malam. Jadi kalau malam Nabi kalau mau ke cara saya di WC itu kan keluar dari rumah itu jauh karena dulu nggak ada WC dalam rumah. Ya macam-macam. Jelas Nabi itu dia beberapa dalam lelaki juga di dalam putri. Ya tentu terjaga sekali dalam masalah muamalah. Tapi ini saya cerita makanya tradisi di pondok-pondok itu sudah bagus. Ada Imam Malik juga gitu di dalam putri masjid itu. Kalau ada tamu favorit jajariyah dulu bertanya, "Maha juga kamu butuh?" Imam Malik itu butuh. Ya karena tadi mereka tapi tentu mereka terkontrol semua karena orang-orang soleh. Tapi itu tadi memang nggak bisa dihindari. Misalnya apalagi kamu kiai besar kan, misalnya orang di dalam putri terus misalnya fanatik lanang kabel, sono tamu terus masakane salam, tamu ini al mukarram, kepen kelolot tapi terus wasin gorengane gosong kan gitu kan. Tapi misalnya tamu dalam putri kabel, mereka duwene bunyai, ono kompor kopong malah melayu, ono tikus melayu, ayo kacau kan. Ada hal-hal yang memang sudah sunatullah itu secara kudrati harus seperti itu. Makanya Nabi duwe Mistoh, duwe Bariro, duwe Anas, duwe beberapa itu. Malah tapi di dalam sing tua-tuanan. Ini Ummu Sulaim ya. Itu wis sepuh banget. Jadi Anas di dalam, ibuke dalam. Jadi nek ana Aisyah galuh apa sing tukang ngandani Ummu Sulaim. Jadi Nabi itu ya kaya pondok-pondok ya paling khas itu. Pondok-pondok kan ngoten kayak saya misalnya lahirnya Hasan ya maksi di situ, Mak Sasmi. Sehingga kalau diindah pas kelahiran panik atau bayi kadang anget. Mereka kan orang-orang sepuh yang di pengalaman di anak birang-birang di putu. Biasa nduk anggap lagi bareng ini kan pengalaman apa? Pengalaman. Nah, misalnya itu ditangani babak dalam kan raro mau ora tahu duwe anak. Paham ya? Tapi nak mama tua kan wenteng enak kadani. Misalnya alami apa itu. Hanya saya ya seperti itulah kira-kira gambaran. Al-hijab wal-istizan itu hijab nerano hijab wal-istizan suri abisana dirobiah di edon tiki soti diwaji suri abisara anabo hijab tiki soti diwaji yang dalam cerita nekai nabi di Zainab bin Bicak wahadisu Anas rodhi'anhu jalika mukarrar fil Bukhari wa minhu nazala qawlu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa yu'zana lakum la tu'aminu ghayra nadhirina kena sowan Nabi, wojo nganti sowan, kecuali ditimbali. Karena saya berkali-kali bilang, kalau tidak ditimbali itu potensi ganggu kanjeng. Saya berkali-kali ngomong. Karena kalau itu
Jogo lah. Saya itu sowan Mbah Mun meskipun saya termasuk murid dekat yang nunggu kalau beliau sudah terima tamu di jam umum, karena kalau sudah kadung terima tamu artinya kadung diwakafkan untuk publik. Juga di jam umum, tapi kalau di jam umum ya normal, kali sore atau pagi. Tapi misalnya Qaidullah jangan dekati maghrib, jangan. Misalnya yang ukuran umum. Karena sekali ada ukuran umum tadi. Ini masuk illa yu'dzana lakum. Iku wae ila ta'amin ghairu nazirina. Misalnya ditawani dahar kok urung mateng ya rasa cinta ini. Karena nanti kelamaan apa? Kelamaan. Terus walakin idati itu nak kowe ditinggali. Jadi jelas hadis Qur'ane jelas. Soal Nabi itu nunggu du'i sempat dipanggil. Jadi berarti kan diulang 2 kali. Yu'dzan ambek du'i ya, Pak. Jadi yu'dzan diberi izin, kedua du'i itu dipanggil. Nah, kalau dipanggil baru baru boleh masuk. Idza ta'amtum fantasiru. Kalau urusan selesai ya fantasiru, harus kamu cepat bubar. Jadi wala musta'nisina li hadis ku do enak-enak omongan. Dia dijak jagongan, dia itu tekeling pangeran ning ilmu dijak jagongan. Duh matane wong saiki. Inna dzalikum kana yudin nabiyya fastahi minkum. Ngajak nabi jagongan ngalor ngidul menyakiti nabi. Kok nabi sing karo eling pangeran terus kula wae tersakiti, apalagi nabi orang yang orientasinya eling Allah dan Rasul. Mikir strategi perang, strategi ngadepi wong munafik, strategi sahabat. Kan yo ora gampang. Terus tamu enak-enak ngomong. Wah kan kacau, kan gak sambung antara tema yang diwedaki tamu dengan apa yang dipenggalih Rasul. Itu kan pasti tidak sambung. Ora kok mungkin gak sambung, pasti tidak sambung. Wong sak saya saja enggak sambung. Misalnya sak saya iso kadang lagi mikir apa itu. Misalnya apa sebaiknya umat Islam Indonesia nekuni ilmu apa ya sing ra benturan ambek nasionalisme tapi Islam tetap ketok muncul. Bukan kadang kepikiran dia. Nak ngembang nahi mungkar sensitif. Tapi misalnya ra nahi mungkar kok usah ono farqu bainal haqqi wa bainal batil. Nak amar ma'ruf to mbok nang terus dadine iku koyo tradisi. Terus aku nglafat nopo. Itu kan kiai-kiai mikir. Kamu orang ngono. Kamu itu nganggo selerane dhewe, buka toko-tokone dhewe kok njuk bukakno kiai. Gawe pom njuk ngrasakno kiai. Wong kiai ini dhewe ora di pom kok ngrasakno. Ngono wae malah kiai ning ngenes, wong ning omah wis melarat berdiamuk bojone perkara bojo. Ana wong sowan crita ape gawe pom njuk ngrasakno. Ora mangkelno. Wis ngene iku bae pome nilainya 2 miliar lah nyangoni kiai ini mau 100.000. Ini kan mau jadi kamane kiai ini kon ngrungokno donyane mok diopai 100.000. Itu tambah ngenes kan? Wong ngenes kok, wong melarat krungu donyane juga ngenes ya. Ngono cara aku ra usah. Wis wong mbak sanu dhewe. Ben barokah. Ini barokah orang yang kalau kiai ku, ben barokah ya sampeyan kalau kiai iki karuan barokah. Mana-mana wong. Ya tapi ada di Indonesia. Tapi itu tiru. Nek sebenarnya nanti pon rasa kondo aku. Dol-dol ndek, ape mbok ombe bensin ombe. Mana nanti kapal yang ngono tak usah diresmena aku sampai mbok ngono golek iwak ning tengah laut kok. Apa sulup dhewe. Tapi tangi aja terus no. Mati nak kata. Karena tadi berlebihan tema yang apa misalnya kayak Indonesia, politikus mesti ditanyanya komentar 01 dan 02. Kemudian nanti yang tidak politikus tanya bisnis. Kok yang suka anak sekolah, saya ini anak sekolah teng pundi. Nah, sing seneng gaya teng UGM napa teng UI, sing sederhana takok. Dia mung kiai ini lagi mikir sekolah seperti ini maslahan ndak ora roh kok ditakok, itu kan keruwet. Ini tuh bener Nabi. Mata dunya antum a'lamu bi umuri dunya. Aku ngono niku ditakok aku putusno dhewe. Dari Nabi gamane maknane kan ngono niku ditakokno aku putusno dhewe. Coba misalnya Rasulullah terus ngendikan gini. Ya dong anak sekolah nang UGM, kalau sekolah nang Setain Kudus. Kan berarti hukum dari Rasulullah kali itu terbaik. Sementara ra mesti masalah. Makanya Nabi itu jangan dipancing jawab pertanyaan seperti ini, apa? Gak jawab kok jadi ngecap, apa? Makanya Nabi jangan dipancing pertanyaan seperti karena itu enggak wilayah, apa? Enggak wilayah. Mana kesebenarnya ngono lah, Nabi Rabi Sri setakon, sebuti Gus, kulang sal Sri saya buat. Kalau nak muni saya, ternyata Sri judes. Paham ya? Muni elek berarti aku ngadili Sri. Itu kan ruwet.
Ya serabi ae, kok nak dia anak jenengan aku tak jenengan John. Ben gawe anak santri tapi jenenge kok nak ditakoki pangeran. Lah iku anak santri kok jenenge John. Bapake mun kuno nih, anake kertane milenial apa. Jadi kombinasi Gusti, bapake kuno dadi anak tak jenenge John. Jeneng John Islami. Sampeyan delok nasabe Abdul Qadir, diantre bin John apa? Ben apa? John. John itu bahasa Persia, maknanya itu putih. Apa? Putih. Jadi John Lennon, John ning Eropa itu ada bahasa Syriani. John itu maknanya putih. Maknanya ning nasab Abdul Qadir ana sing John. Apa? Mungkin orang tadi sitok sini John. John no. Tua pondok mulai dhisik. Mulai kula boyong nganti saiki cek ketua pondok. Bisa anyar-anyaran kula teng mriki wis cek dibuli pe Kang. Menon santri anyar kon sowan Pak. Saiki santeng anake akeh iki. Wis saleh saiki. Paham dadi John iku ora kok jeneng barat. Ya dadi Ben John no. Pusat terus akeh jeneng-jeneng Ibrani. Memang dulu nasab-nasab kok terjel di antara ini waktu Benson. Jadi wakilah jangki pusat jangki Benson. Pokoknya ada jeneng Johnson itu jeneng Syriani di Ibrani terus. Jadi jeneng barat. Marem lah. Tapi nak ganteng, nak elek ojo lah. Kok mana aneh. Jeneng John rating wireng elek kan. Iki pikirannya jeneng John mirip wong Eropa, wah. Eropa. Nah inna dzalikum saat temen mengkono-kono istinas li hadis kana ana apa istinas iki nglarakno apa istinas an-nabi ingkang Nabi bocah omong ngalor ngidul tuh sakit hatinya karena tadi temanya enggak sampai. Nabi itu misalnya bocah mikir dunia, Nabi masa depan Indonesia, masa depan Arab sepundi. Kabeh wong para pangeran iku nyongko urip nganti sesuk ora nyongko. Mergo wa'mal li akhiratika ka annaka tamutu. Kok jak bakas suwi-suwi. Kan aneh misalnya kayak pulau terus Tuhan tamu Gus jengken anak pulau sebut di dunia rusak. Pulau nak pas umat sebagai ulama mikir sesuk lho ora oleh. Idza kunta fi sofa fala tantadiril masa wa idza kunta fil masa fala tantadiris sofa mergo kabeh wong parek pangeran pikirane ya saiki mikir sesuk iya nak nyawaku nganti sesuk. Dadi wong wis panik ngadepi Allah Rasul terus ditakoki masa depan. Gimana Indonesia 7 tahun 7 turunan kemudian masih enggak Indonesia punah enggak? Iku wilayah pangeran. Kiai bakas ngono yo ora wani nek pas umat waline lho ya. Kecuali pas umat ra waline kedonyan pisan kan. Nek pas umat waline kan enggak berani membicarakan jangka panjang. Mergo etikanya seorang dekat Allah wa amal li akhiratika ka annaka tamutu. Dan dawuh Sayyidina Umar kena esuk aja bayangno sore, nek sore aja bayangno esuk urip ya saiki. Terus dijak bakas donya ngalor. Gimana? Ospek Madura ada apa jembatan apa Suramadu gratis. Ini efeknya gimana? Oh, tua Madura akan mau ning koran. Madura budayawan ini bagus secara ekonomi. Karena nanti ada banyak transaksi. Sehingga ini enggak. Kalau banyak orang masuk Madura, dan Madura bisa bahaya. Karena terkontaminasi orang lu. Ya kalau ya nanti kita pakai Madura. Soal jelas putih. Tak jauh. Gak dia pendapat, sing dunia pangeran kok. Tahu apa aku melok usul, ora ono gunane, tetep ida kodowo amrone pokoke ngekun ya bar. Aneh-aneh wae ngene. Tapi ini jadi pikirannya diangkat, ben dipikir, pangeran ra perlu mikir sesuai rencana. Itu tulis dengan Azali ya. Dia itu takok ngono aneh-aneh wae. Nah, semua pembicaraan yang tidak sambung itu karena yuzil nabi itu menyakiti nabi. Ya tentu faizaki mongko izin sapa nabi niku sing sira kabeh karena nabi wong alusan ape negur langsung izin. Tapi dari pangeran wallahu la yastahin al hajar pun. Nah aku ra izin. Angger sing ganggu kekasihku tetep tak omong dari pangeran. Ben wong do mari. Jadi nabi ku ape negur izin apa? Negur wong sing kelakuane ngono iku nabi ku izin. Tapi dari pangeran aku gak izin. Mane tak eling no. Tak eling. Weda saal tumlan alikan jaluk sira kabeh guna. Ing para nisa mataan ing siji barang pas aluhuna. Monggo njaluk sira kabeh guna ing mata min waro hijabin saking gurine hijab. Mesti gurine satir. Zaman iku dadi saya. Tapi satir ora kudu satir kok ekstrem wong ekstrem juga. Jadi nggih biasa. Boten saya ekstrem sing dibayang tiang-tiang. Bahaya monggo tawiki hijabun hijab kosun kan kos. Sudila kang den
klembrehno apa hijab ala bidin nubuwatil adzam ing atase perumahan nabi sinau. Semana zalal hijab. Moko nulin turun apa al hijabul ambil kasana itu. Jadi pertama hijab turun itu sujila ala bidin nubuwatil adzam hanya khusus ning keluargane Kanjeng Nabi. Terus semana zalal hijabul am. Kemudian baru ada ayat am tentang apa? Hijab. Iku wae hijabe nomor 2, nomor 1 ya yahudu min absarihim wa qaldu kurujam. Dan sebenarnya hijab itu hanya sarana, Kang. Tetap nomor 1 komitmen orang mukmin yahudu min absarihim wa qaldu kurujam. Dia kaya ngomong kota sing rapati roh Quran. Dewa-dewakno hijab. Sajane ora urutan kitab aja dilalatani sik. Paham lho? Aja dilal wong ayate kulil mukminina yahudu min absarihim. Dadi nomor 1 aja dilalatani sik. Lah kula misale bocah wedok terus hijaban malah ke penasaran. Ayo pas hijaban ta ora malah penasaran golek medsos, golek Instagram, malah ra karo-karuan to. Sementing Yahudu se, paham? Nah, Yahudu. Jadi komitmen itu pada diri kamu. Wong wedok ya kena kitab se Yahudna min absarihina wafatna guru jauh. Baru Allah bakat hijab. Saiki ora wong bakat hijab sik tapi mripate ra di bakat. Aneh-aneh mesti. Walaupun zina tahun ila madhara minha wal yabribna bi khumurihinna ala jilbin. Jadi diklembreno nganti dok-dok. Walaupun zina tahun ora oleh ngetokno zina ila li ulatina. Bojo awabaina wa ibu ulatina mertua awabnaina wa ibu ulatina natira ikhwanina ubani ikhwanina ubani akhwatina aw nisaina kanca wedok aw markat emanuhuna awit tabiina ghairi uli irba. Utawa cah dalem-dalem atau pembantu sing urung ketok duwe hajat minar rijal sange wong lanang. Jadi nak iso tipikal candalem atau tipikal sing apa mlebu lanang wedok nak iso jenis sing ulil irbah. Terus saiki ora pati hiper, saiki jenis-jenis wong sing normal lah. Ya duwe mental biologis tapi sak kadare gawan kita lanang, tapi ora jenis sing apa hiper. Tapi inahu ulil irbah. Kan mesti ada kan. Ya tetap ada kan, nyun sewu ada orang itu memang lanangan pengagum seks. Dia hidupnya segala-galanya untuk itu. Jenis itu ora oleh singgu ngurusi pondok wedok atau candal. Ada orang-orang yang takdir sahabatnya hanya sekadarnya munggu gawan dan jenenge wong lanang duwe biologis. Tapi semuanya sekadarnya. Dia penikmat ilmu, penikmat hikmah, yaitu mirip-mirip sing apa? Wiri ulil irbati minat. Jadi mulai dhisik ya ono jenis. Dan Allah menciptakan orang-orang seperti itu. Kuatal kan. Masih pegawai negeri kula sering ketemu wong nasional. Ora tau ngaji. Wong nasional gak tau ngaji. Padahal dia orang nasional gak tau ngaji. Ya dia lelaki perkasa, maksudnya ya normal ya dia anak bojo ya normal. Tapi dia misalnya wong ayu biasa wae. Masih orang wong ayu sing seksi ya biasa wae. Karena dia tipikal orang yang orientasinya agak ke sana. Makanya banyak pejabat-pejabat yang tidak santri tapi ya benar-benar selamat dari zina, dari perselingkuhan karena memang dia lebih menikmati pekerjaan, menikmati karir, tidak tipikal mendewa-dewakan apa seks. Yang jenis ini bagus untuk mengawal apa urusan lelaki perempuan. Ini sini apa? Tapi ini gue diuri isbah. Selalu ada orang tipikal itu. Padahal ya mereka kancaran ayu-ayu, kadang di sekretaris saja itu biasa, maksudnya enggak apa? Ya dia nikmati saja sama pekerja. Ya pangeran kuasane pangeran bisa. Awit tiflil ladzina lam yazharu ala auratin nisa atau cilik-cilik sing lam yazharu ala auratin nisa wala yadribna bi arjulihim lan aja apa gentakno sira gentakno sapa nisa jangan begitu bi arjulina liuk lama mayufina misine. Jadi kamane Arab Seliyah kuno iku cak wedok-wedok iku nganggo gelang sikil apa gelang sikil anak mlakune London kan gak ketara kromyang-kromyang paham ya ben ketara nek dekne duwe gelang sikil kan dekne kan sikile ketutupan. Dadi wong Arab Seliyah lah nek sikil ya ketutupan apa sarunge atau ketutupan jibahe lah mbok nunjukno adikne bergelang dihentakkan. Nah itu pengiran dawuh aja keman menghentakkan kaki mau kepengin pamer li ulama mayuina min sinati. Jadi itu hebatnya Sayyid Muhammad karena beliau akademisi watas nami dalika man la raibata fi kasbiha. Tapi dari ketentuan itu ada istisna. Orang-orang yang mau merodok terbuka ya ramari fitnah. Iku wal qawaidu minan nisa illati la yarjuna ya. Jadi kayak mak-mak sing wis tuwa, sing wong normal gak minat, ya wis belajar sithik-sithik ben aku. Nek vale salihina junakun ayadna
Ya bauna ghairu mutabarijatin bisina. Tapi ya wong ngono wa ya ta'fifna tetep khairul. Ya tapi misalnya terus mbok ketati kaya ngomong desa-desa iku ning Gunung Kidul, utawa desa-desa ning desa-desa kene lan daerah mriki kan yo biasa. Wes wong tuwa-tuwa iso santai wis. Urip wis kaya donyane dhewe. Lah iki sebab ana undang-undang pornografi akeh iki setuju. Aku pengen tanggam tek tapi ya. Tanggame iku belah bedino maca ayat ngono iku ada setuju undang-undang pornografi sekali polisi entek. Iku ayo ketatak gitu. Nah, undang-undang pornografi itu ukurannya apa? Dan kalau diundangkan pasti polisi punya hak nangkep. Kena desa-desa untuk tuwa-tuwa tapi angan wedhus lali gak urung dikancing nobihane ketok ngalor gitu. Cuma bela-bela yang ngono. Tuan tewe lali ra klambinan marani kapal. Lah kepengin kecekel kabeh piye. Lah ya nek iku undang-undang pornografi disanor terus ditangkepi kabeh. Nah entek, tanggamu entek. Cara kula wis ngono niku ora usah diundangno, penting perilaku. Nek diundangno mergo digo alasan. Apa ya? Ayo iya nanti tangkep wong tua itu ya apa? Itu tangkep wong ayu-ayu ora kowe iri wah enak polisi santo wong. Malah fitnah tok wae fitnah. Wis beno penting wis dikandani sing apik. Kecuali daerah yang sudah biasa begitu kayak Aceh. Memang kan bagus ada kalau kadung bener kulturnya bagus ada kayak Aceh. Karena yang ketangkep enggak banyak apa? Enggak banyak. Daerah belah kena kecekel kabeh. Sontek tanggemu kok. Entar belah ku bukti takdir ora piye. Ya ada kelan iki instadalan. Ya tapi nak ke undang-undang ya, maksudnya pelaturan air atau undang keduren. Ya ada kelan iki instadalan dadi ka tutup apa hijab ala nisbatul Islam al-kharair. Wastarohat lan dadi istirahat apa agama iru berarti. Jadi enggak banyak perempuan berpenampilan minor. Ya kalau enggak banyak perempuan berpenampilan minor itu istarohat atau malah itu jadi tenang. Saya kira itu tenang. Misalnya radio langsung untuk gambar. Dua akan medsos. Wa uminat lantin amanah wal fitnatu fitnah. Wa dapat nanti hilang apa ajinatu persangkaan buruk. Wa tamalan jadi sempurna fa arifirau penghormatan pada perempuan wa azumat. Lan jadi gede bidalika lan mengkono-kono kabeh apa enamu kenikmatan. Urip dadi nyaman. Nah, wa syuri'a lan tin syara'no fa istidzan fi jamil buyut min syabian rumah dan fil qita. Lawan hati-hati. Jadi pertama orang enggak boleh selonang-selonong sowan itu hanya kepada Nabi. Pertama, saya ulang lagi ya. Hijab pertama ya ala baitin nubuwah. Enggak boleh selonang-selonang sowan juga pertama khusus ala baitin nubuwah. Tapi dawuh Sayyid Muhammad suwe-suwe istidzan fi jamil buyut akhdan bil qita. Akhirnya la tadkhulu buyutan ghairu buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala. Lan kula sering ngritik wong sowan-selonang-selonang bukan karena saya enggak. Memang aturannya gitu. Wong Jawa itu terutama kadang santri itu ngawur tenan kadang. Mentang-mentang wis salam ku nomor loro kan. Siji itu tas tak nisu, napa? Kamu jangan sowan rumah yang tidak ruah kamu kecuali kamu merasa nyaman. Itu ukurannya satu itu tas tak nisu merasa nyaman. Nomor dua baru salam. Merasa nyaman tuh kamu kan bisa bikin ukuran. Misalnya gini. Saya sowan Gus Zofur karena teman akrab mulai kecil. Saya kan bisa mengukur tingkat kenyamanan beliau ketemu saya. Sehingga kalau tidak di jam wajar pun saya merasa tidak apa-apa. Paham ya? Orang kan bisa mengukur sendiri-sendiri. Nah, wong Jawa itu penting salam. Anggur salam koyo ya wis pamit wis izin kan iso ukur. Ya, jadi saya ulang lagi ya. Kalau kamu sowan ke salah satu teman atau siapa saja, ukur tingkat kenyamanan Anda. Misalnya kayak Badrun akrab, zaman pondok akrab nganti utang-utangan. Berhubung wis ning kawasan Madura, lala pas tengah rolah sawan, mulai Badrun naik. Kamu kan merasa nyaman, karena dia masalah. Si nak suwan wong liya sing gak di masalah liya, harus ngambil jam sing bener-bener normal. Karena kamu tidak istiqnas, maknanya nyaman. Itu kok sementing salam nomor loro hatta tasna itu lagi. Dua tu salim. Paham ya ukurannya apa? Nyaman, istiqnas itu. Nah, kalau lu buatan wani-wani tenan, sowan tiang kurang sono karena apa? Kan iso diukur. Misalnya ada seorang kiai merasa akrab dengan saya karena ketemu 1-2 kali, tapi saya kan tidak merasa akrab karena saya tidak punya masalah. Nah, kecuali tadi misalnya satu kali kan teman mulai kecil. Misalnya kok saya kepeksa sowan kan saya happy saja.
Tapi nak orang merasa nyaman itu ukuran hatta tastanas. Apa hatta tastanas. Iku ora penting main salam lho. Assalamualaikum. Wong akrab ora apa-apa ora itu. Yo nak kowe ra santri ra apa-apa. Ini kan kita ahli ilmu, apa kita ahli ilmu. Ini kan dia hatta tastanas. Mbak kula mbek keluargane Bapak Tuban ora asal. Niku mau mboten wani dolan isu-isu. Kau ngerti keluarga Bapak itu orangnya sibuk semua karena banyak orang kaya, orang gawe macam-macam. Wayai bisnis nah esok. Kok misalnya keluarga kiai berjugo wayai mulang, kok misalnya guru MTS jam 8 sampai 12 wayai mulang MTS, jam 12 kira-kira jam istirahat. Kita harus mengukur tingkat kenyamanan. Mulanya pangeran nyarat apa hatta tak itu sehingga ngerasa nyaman sira kabeh. Nah, naik rasa nyaman lagi mulai waktu salimu alaiya. Kalau kira-kira baik-baik saja, semuanya baik-baik saja, nanti waktu salimu alaiya. Komnas wancam setengah itu esok malah bingung nau. Bojomu lagi masa. Umpama kowe wong mapan, kula termasuk wong mapan kan. Artinya belanja bojo aman ana candalem bingung. Mbak lagi nyaku, Mbak Winda masak nyap sekolah Hasan Mil. Aku sing wong nyamane bingung. Mbene wong melarat, esuk-esuk tukaran sik. Perkara blon. Itu semua assalamualaikum. Waduh. Terus piye? Kula dikonco iki kita nyata iki ben kangkang ben pengalaman. Kula dikonco akrab sak kelas. Cara perlu tak sebut jenenge. Bocah kiai saiki dadi kiai gedhe mulang ning masjid jamek. Saiki dadi kiai. Iku anyaran kawin. Dene Gus. Ngene iki di pondok. Anyaran jadi mantu dipek mantu jadi rokok. Mertuane sugih, ndene Gus dadi mertua sugih. Wong ndekne ning pondok fleksibel. Ku anyare wae. Anyaran nikah iku sedina minimal kancane rono 7 20. Pertama apik Gus bojoku bangga aku di pengaruh. Buareng ngerti kelakuan iki pondok Gus. Nak dolan jagongan ngentekno rokok, ngentekno kopi. Lah dekne wong bisnis karo adat pondok. Terus takok ngene hari ke minggu bos, minggu ke-7 baru takok. Mas, aku tak takok aja tersinggung apa. Kanca sak menakil ora ono sing mitra dagang, ta mitra bisnis. Kok ngono kabeh iku maksude piye? Lagi sadar nak bojone ora ora adat pondok. Mulai gak nyaman. Gak nyaman terus hari keberapa no kancane lagi ketok 7 meter saka omahe. Lha iku apa nembak. Kok iki cerita sesene ngene. Konsultasi mbek kula. Tapi piye Gus? Wong akrab kok api piye? Oleh tuban ana. Terus no kere. Ngono yo. Gus melok mertua. Gak dimurukan. Keliru aku, dia karuan keliru aku. Kalian itu. Itu dikei. Ora kok hormati. Gara-gara fatwa aku anak. Jadi dia ini saiki masuk jebule adat nasional di pondok gitu. Masa aku tak takok aja tersinggung. Kok tak menake ora ono urusan bisnis. Mereka cawe itu iku wong sugih, angger ono ya naragen mitra dagang, nek iku menjajaki MOU transaksi. Ora. Wonco tak menake. Yo jeneng sak pondok ta ngono iku. Wadah malah kancane Gus, wah enak itu dimantu nang sugih kok tangoni yo. Waduh, bareng malah kok kono bareng. Melalui gue pengalaman, kamu harus merasa nyaman. Pastikan Anda ini merasa sekali kayak kenal sing lanang, yo ngerti sing wedok itu jenis lomo, jenis santri. Jadi kamu bisa ngukur tingkat kenyamanan ada tamu san. Mungkin sing wedok, sing lanang santri sing wedok pegawai negeri atau apa sing aneh kan? Ono jam 8 songo, ini jam kerja kok ada orang jagongan. Ini aliran apa ini? Orang di kota kan ada orang jagongan jam 8 kan aneh karena jam kerja. Pondok tenang aja, 8 songo oke jam biru wae. Itu hebat Qurannya bikin aturan apa hatta hasani. Sehingga kamu merasa nyaman lagi waktu salimu. Ya darurul alam. Kok itu bersonang-sonang. Walikum dan mengkono-kono kabeh bareng apik laku muji sira kabeh Allah sing karun ben iku duwe eling nak terganggu ya ora enak. Ya kalau kamu diganggu udah enak jangan mengganggu orang. Film tadi itu mongko lamun ora metu sira kabeh ya ing dalem omah hajat ing siji fala tatfuha jumlah hatta yudana lakum. Jika kowe dikai izin. Nah ini bener dan Muhammad. Tadi ayat tentang Nabi ya, tadi ayat tentang Nabi bahwa kamu tidak boleh sowan Nabi kecuali dikasih izin. Kemudian aturan itu berlaku pada siapa saja. Makanya ada istilah hatta yudana lakum. Kamu ke orang lain pun harus nunggu dapat izin. Makanya misalnya nong dalil
Apa walakin idatu itu kan tentang nabi. Ya betul kalau ayat itu tentang nabi, tapi lama-lama aturan itu untuk siapa? Siapa saja. Dawi Sayyid Muhammad mergo akhirnya yang ayat fala tasuluha hatta yu'zana lakum. Dan itu fi jami'il buyut apa kata beliau? Fi jami'il. Wa idza qila lakum murji'u farji'u. Ketika orang kamu tamu ngomong mulai ya mulai. Cek nganggo lisan langsung, cek nganggo apa lisanul hal apa cek nganggo lisanul hal misalnya ngene iki rono ning kancamu setengah itu. Terus bapaknya bingung atau ngeter anaknya yang TK bingung kita ibu bojo ngamuk wae blonjo itu nang pame itu cowok nang kono wae bocah keplek paham ya jadi irjiu cek lisanul hal cek lisanul wong karwan ana perang lanang wedok karo blonjo kok cek dinteni Mas anakku tak terus kowe ta aku dari lanang ana tamu kowe wedok ngono tamu lah nek sapa lho ngono kok tamune ra pamit banggune banggune dua utawi, kulon ngerasa tengah pak kulo es wong mapan di canda dalam di opo, so itu sering di, nak ada tamu setengah itu, padahal kulo wong mapan artinya apa saja ada, kemudian wong awam loh, anak sing terus di belanja cek debat apa, belanja cek apa, debat, orang LPG cinta orang ono duwe, wong melarat itu kan tegangan tinggi, bahaya nak tamu itu bahaya, tamu dia rabakan, duwe orang rezeki ini, maksudnya pasalnya kecuali kita kok duwe, kenapa bojomu kamu? Belanja, celuk, duit. Tamu berkah loh, tamu berkah. Ini kita punya anak tadi kaya sekian saya sangoni, bapak sangoni, boy sangoni, bareng. Itu berkah, itu serata tamu mana itu, rahmat teko. Itu oleh, no? Boleh. Kanjeng. Tamu walau aku sebarang hari berikutnya orang tak berono teh. Nah itu apa mana? Itu tiga gede. Ini baru kayak menghindar maksudnya. Nah lagi nih wilayah net tenang lah, jadi ngatur energi. Wadah taiki kuma perkara sama kan general apa bil kuliah asyaksiyah wal kurma alifrodiyah. Kemerdekaan pribadi lan kehormatan secara personal wal hurmah al isrodiyah terus saiki privasi no privasi dari Sayyid Muhammad dengan orangnya yang ibadah bil kuliah asyaksiyah bahwa seseorang itu diberilah hak kemerdekaan mengatur dirinya sendiri. Lah anak tamu kan kamu tetap akhirnya orang ini basa-basi karena harus kompromi dengan keinginan Anda. Orang lain silahkan tetap mengatur dirinya sendiri. Kalau dijumu korawana ngopo at-tahajjumu slonang-slonong alal buyuti ing atase omahe wong li ya tahajjumu slonong wala dukhuluha illa bi'id nih au ing kana guna kapo mujibun penatrapan saring sesarak sabidun dibayinaten lan bukti tastahilu tustahalu kang iso den halal nuti lan mujib syariah wal hurmatu kehormatan wa ila fala kecuali ada rumah yang di situ ada narkoba atau ada rumah di situ ada prostitusi terselubung. Nah, kamu sebagai polisi wajib masuk slonong karena ada mujibun syar'iyun, paham ya? Ya, jadi boleh masuk slonong itu kalau ada mujibun syar'iyun itu pun harus ada bukti nyata yang menjadikan kehormatan tadi boleh dilanggar. Ya, tadi misalnya kamu polisi atau tokoh masyarakat di situ terkenal ada prostitusi terselubung atau ada transaksi narkoba, maka kamu masuk situ gak usah pamit. Kok rumah seperti ini tidak punya kehormatan. Dan masukmu karena ada mujibun syar'i. Paham ya? Wala tadi kok ala nisfa al muslimat dari kalian anahuna alifna. Kamu jangan sonang-sonong kasihan yang lain di anahuna alifna omah iku dekne nyaman mergo ora ana wong liya lan orang liya kan gak nyaman tapi adus kasih itu. Apa macara situ karena terganggu wa menata kali pastinya latikam. Tertahulan jadi istirahat lama banyak kali ini apa domeru brodomer alumni tukang momen. Nan kula jarang dolan alumni, muga kula ngrasakno tenan wong melarat ku loro kan sakit. Kula duwe santri sing jan santrine bapak. Bahkan manggon daleme bapak. Kula rono seorang tolong ya rawani. Muga kadang ya pas kula mriku wis ketok badhe kerja teng kene pabrik. Uga kadang kula pas mriku ketok ana tamu. Mungkin sampai transaksi apa, ya mengganggu sekian jadwal, mengganggu sekian jadwal. Makanya kalau tak takut, biasanya sampai santai apa? Akad mas, nak kalau santai akad. Ya rono kalau tidak akad. Padahal itu rumah ibu lo, baik bapak dulu. Padahal tidak ada pulau. Ya karena tadi apa orang itu alif naulian nauna alif nau apa ya orang itu kan orang apapun itu tetap penting, privasi penting. Ya juga kangkang, misalnya kangkang kurang dablek ya. Misalnya pas
sarungan tok, sak lambenan rokokan ngene lagi open dhewean kaya filosof pas ning kono. Filosof apa? Filosof. Bar iku ditruk yo ora seneng, mergo lagi dadi filosof. Kepengin gawe rumus apa? Wes dadi rumus apa yo ora ero. Lah nek pas ngono kan yo ora seneng jagongan yo pas ngono lho maksudnya. Meskipun kok kumat meneh. Pas ngono kan yo lagi ra seneng jagongan. Nyatane ana kanca akeh milih mojo iku berarti lagi ra seneng jagongan, ngono mbok parani yo ketok kiko. Mergo lagi apa gawe apa? Rumus. Paham ya? Padahal sekaruan rai ngono. Iku wae kadang ra nyaman ana wong li. Ngono. Pomene cah putri. Alati kang tartahu lagu ma'iral mu'mina wa tatalaq wa hasil insira. Iso nampa kelan jebare ati ingkana nasihatan nasihat nak cawe seru nasihat bersih afiyah terumah maksiat. Wala aqrali aini mu'minin lan ora ana barang sing ana wujud aini mu'minin alna minggu tinimbang insira. Jika mangane akhirnya padha nyamane cawe wedok ya nyaman ra diganggu wong lanang ya nyaman bojone mergo ana wong liya mlebu. Artinya gini, andekan ndak ada tradisi orang bertamu selonang-selonong, wong lanang lunga ya nyaman, mergo bojone ra ngarang ditamu lanang. Cawe wedok ning omah ya nyaman, mergo ora ngarang nang totak-totak. Sehingga padha nyaman. Paham padha napa? Nyaman. Kemudian nak cawe wedok di mental nazihah afiyah, dia memang dari awal enggak mau zina. Dia juga menolak semua tamu lanang sing tanpa izin. Akhirnya kan padha nyaman. Wala mukwi jalan orano barang sing mutuhna iku mujud iku irina ayat atqalana fisuna adati ya hayya tananaga. Jadi tidak ada kebutuhan siapapun selain kita kecuali semua orang itu jaga kehidupan ini. Fa dalam tahmilhum alan tiqatin waqta hasad. Kalau kita nyaman seperti ini pasti orang lain waqta atau hasad. Walang kodi lan orang ente apa ajabi. Apa gawe ingsun min rasulin saking wong lanang yadai kang nyangka sapa rasul ana muslimun wa yantaqitu au yasumu an laisa bisyarah maidulu alaihi alam yakun bisudil alam. Jadi saya tuh heran sama orang-orang yang mengklaim dirinya muslim. Wa yantaqitu kemudian dia menentang ini atau mengira bahwa syariat itu tidak mengatur sistem perizinan. Maksudnya gini, Sayyid Muhammad itu yang menangi karena tadi loh wong Islam dhewe kadang terlalu lama orang nganggo adat Islam. Ya mau kaya kan jauh kaya santri-santri mentang-mentang akrab dolan ning kanca nganti 2 dina 3 dina. Padahal sing kancane lagi seneng-senenge urip njogo privasi yang bedo. Ini kan akhirnya kan enggak nyaman kan Sohibul Bad enggak nyaman, nolak ra mungkin. Paham ya? Nyaman ya enggak mungkin wong lagi latihan njogo napa? Privasi itu lagi latihan itu dolan 3 dina ora mutu. Masuk akal itu enggak mungkin. Terus dikira kata Sayyid Muhammad seperti itu enggak ada aturannya zaman dulu. Mulai dulu ada aturannya. Soalnya cara ulas balik ke Quran mawon guys. Kamu kemana saja itu boleh. Yang penting kamu pastikan hak atas tanah. Kamu merasa istiqnas. Istiqnas itu nyaman, apa? Nyaman. Kok bolak balik sampai Hasan sampai Bihatulan Tuban dan keluarganya bapak. Saya ketika sudah sampai alun-alun Tuban, saya merasa firasat saya tidak nyaman karena dengar keluarga itu punya acara di balik. Karena takut itu ada acara yang mungkin nggak nyaman kalau ada saya itu sudah karena lagi kali kejualan nih konco kali saya misalnya jualan itu syukur pas ada keluarga Jogja mungkin orang ingin nyaman dengan keluarga istrinya ya kita harus balik syukur-syukur belum sempat ketemu kan malah enak balik karena rasa kita kan ya harus seperti ini urusan etika urusan apa etika urusan etika kali kejualan uang bisnis dolan iki kok transaksi opo, barang transaksi opo ono salah paham. Wong itu mbek agen sempat debat kasar. Kok catatannya gini padahal ning buku saiki. Wis tak ngono kowe men ngenteni. Ini kan kok kamu harus pamit. Itu jenenge ana lisanul hal yang menunjukkan kamu tidak layak di situ. Paham ya? Ya misalnya kita kanca juga ditamoni agen. Kemudian lagi cocokan tulisan ono salah paham. Ini kan ono kowe, kan enggak nyaman apa? Enggak. Pokoknya walhasil ukuran di Quran ya hatta tasawuf ya sehingga kalian merasa nyaman. Lagi setelah merasa nyaman lagi waktu salimu ala dari yang hilang ini Indonesia itu kata-kata status itu loh. Sedang berbut salam kayak legal loh. Kayak usah salah besar itu. Jadi salam itu setelah